Perma ha. Tingnan nyo. Hey. Palgi ba? Careful. Okay. Next engage ha. Pag ma-fail pa na engage ha, paron ha. Looking sa backline, looking sa rollers. Careful. OC. Okay, careful ha. Pag mo engage na, walk in ha. No fear, okay? Ready, Icicle. Ready, kadang slow. Pag-bubak sila. Wait. RB, find me RB. Find me, spike RB. Wait. Looking. Careful wall. Looking. Careful wall. Yeah. Okay? Yeah, pabait mo na sa west side. Go, pabait mo. Pabait mo sa west side ha. Pabait mo sa west side. Wait. Ready, engage ha. Magsalo na sa mga Chinkyu ha. Wait. Get it. Wait, walk in now. Backline, guys. Backline. OB. 5, 4, 3, go backline. Look at it. Run him. Sisi niya ako. Go, execute. Go backline. Execute the backline. Please lang. Hindi ka bat. Demon ko. Healing, 5 again. Sisi them. Walk in the backline. Don't be 5, 4, 3, go. 1 backline. Chipoling. Wala ko demon ha. Chipoling. Sunshine na nanay cooldown. Looking at cooler. Patang mo. Fail. Long perma. Perma, bro. 1B, 5, 4, 8, 2. Sila. Puro na danaga na. Lapagyan mo sila. RB 360. Engaging. Demon ko. Wala. DPS, hit lang, DPS. Kilibot. Battle mat. Mantap guys. Kilimbot guys. East side. Karon, datag. Wala. Nara, on ping. Pound. Asa, battle mount. East side. Battle mat. Come. Battle on ping. On ping. Live ping. GA pala ka ha. On ping. Faster. On ping. 1-0. Kitras pa. Patya. Utak ulok Nara, on ping. Bukaro, bugok na. Bulok, bukaro ka. Naira. Tara, sige, let's go. Tama si Gugok. Bugok. naman. Tama. Lakaw na. Huy, ay sapat niya. Tas tukin na. Bulok ka. Palain. Ayasa. Ay sa putok. Huwag kayo utok, bukaro. Boom. Napadaris ping. Hello, kita sa pig. Atay yun. Kani sa HO sa aftermath. Dari babaw. Atay, simdi. Ira, putang ina. Taro, kita sa kusungan. Ping. Best friend. Igda na po. Post na. Tapas deh ka Invictus. Upstar. Good to see you again, bro. See you again. Wala pong flashback sa Gilisbot. Ako. Upstar. Nasagasaan. Nabisdak. Di Milmice may nakapatay kay Kilimbot. Kaya taluyan nila. Best friend. Blight eh. Bumambya ini dyan. Hapak ng hilang. Puno ko eh. Putang ina mo. Pas kay ka-replace Kilimbot ako Best friend Huwag ka bantay, sige ka ron. Itong tapat na yawa. Nagpabalos ni Trash Talk ba eh. Pagpabalos yun. Uy, wala si Marchan, okay? Ukor na mo pag naatong bomb squad ninyo. Pare. Wala na smart chan dia. Nibalik sa Scavengers. Atay hilak na ini ron.
Matur alahi ilang color ala ka, Ganto.